Flosi Ólafsson og Teitur Arnarsson. Og nú sjáum við þá í svartvítu gott fólk til að rifja upp hvernig þetta var á síðustu stóðustafislu inni. Teitur rýður á sjóðsýttunum Kolgrímur frá Breiðholti, getur þú veist eitthvað meira um hann? Já, Kolgrímur frá Breiðholti, ég sendir hann Teiti Ábasinn hér. Þetta er klárhestur með 8.62 skurðar, 8.26 hæðileika, 8.39 aðalengur. Undan sjóður frá Kirkjubæ og hund frá Forverðisinn. Hann hefur meðal að skoti 9 kvöld flokk, stökk, vinnur geðstak, fyrir reið. Við erum á blaðsliðu 151. Já, Snæfinnur frá Kvarnis á Kvíti sem flossi síðir. Álfinnur frá Sýri Kvíkjusólu með hans farið. Vissa frá Helluðu móðurinn. Þetta er hestu með 9 fyrir kvöld, 9 fyrir brokk og 9,5 fyrir vinnur geðstak. 9 hektar. Svo þurfum við ekki að segja meir. Upp með Göstgöss og upp með stöðið. Já, en núna var það gert 40 mínútna hlé og ég get sagt ykkur það að